Nous sommes aujourd'hui lundi 21 mars 2022 et c'est un plaisir renouvelé pour moi, mesdames et messieurs, de vous retrouver ce matin pour ce flash d'information. Bonjour à toutes et à tous et bienvenue. Selon un communiqué de l'état-major des armées, une unité engagée dans une opération de sécurisation dans la région de l'Est a été accrochée à une vingtaine de kilomètres à Natiaboani hier. Le bilan fait état de 13 militaires tombés et 8 autres blessés. Plusieurs terroristes ont également été neutralisés. Le communiqué précise que l'intervention de l'appui aérien a permis de sécuriser la zone pour permettre à l'opération militaire de se poursuivre. Le chef d'état-major des armées appelle les forces engagées à poursuivre les efforts en vue d'assurer la sauvegarde de l'intégrité du territoire national. Des hommes armés non identifiés ont visité le CEG de Bouloulou et l'école primaire de Lagoa dans la province du Zandoma, dans la région du Nord, en fin de semaine dernière. Les visiteurs, au cours de leur passage, ont incendié des manuels scolaires et du matériel didactique dans ces établissements. Au cours de la même période, des groupes armés ont enlevé au moins 15 jeunes, dont des chauffeurs de camions et de pelleteurs de sable dans le bas-fond de Nagré, situé à 30 km de Fadangourma, dans la région de l'Est du Burkina. Les agresseurs auraient également emporté deux camions bennes, selon l'agence d'information du Burkina, AIB. La liste de ceux qui doivent siéger à l'Assemblée législative est connue depuis le week-end écoulé. Parmi les personnalités désignées par le chef de l'État figurent un avocat, un professeur, un étudiant, un éleveur, un agriculteur, mais aussi un élève de Dablo. Les forces vives des régions sont également représentées, sauf la région du centre-nord. Au titre des personnalités désignées par les partis politiques, la PMP est représenté par Jean-Hubert Bazier et Ali Badra Ouedraogo. Le CFOP est également représenté, ainsi que l'opposition non affiliée ONA. Pour l'Assemblée législative de la transition, les forces de défense et de sécurité, les organisations de la société civile, parmi lesquelles Adama Tiendrebeogo, dit colonel Pascal Zaïda et Moumouni Diala, mais également Valentin Yamkoudougou ont été désignés. Au total, 146 cartons de poissons avariés de diverses espèces en état de décomposition ont été saisis en début de week-end écoulé. La saisie s'est faite au marché de Yeguer-Rosso, à l'entrée de Bobo Dioulasso, dans la région des Hauts-Bassins. Pour le responsable de la poissonnerie, cette marchandise avariée devrait être larguée en pleine bourse, mais s'est retrouvée par cupidité en vente sur la place du marché. Les services de l'environnement, ceux de la santé, de l'hygiène publique et de la police municipale de la cité de Sia ont donc détruit ces cartons de poissons avariés au centre technique d'enfouissement. L'ambassadeur de la Chine au Burkina Faso, Ling Yan, est en fin de mission. Il est élevé au rang d'officier de l'ordre de l'étalon après avoir passé 3 ans au Burkina Faso. C'était l'occasion pour Olivia Rouamba, ministre des Affaires étrangères, de remercier le dynamisme de Ling Yan. Nous apprenons que Lamine Wala, promoteur de spectacle, est décédé hier à Ouagadougou des suites d'un accident de la circulation. Lamine Wala était très connu dans le domaine depuis plusieurs années et avait même célébré ses 30 ans de carrière. Au nom du groupe Savane Média, nous présentons nos condoléances à la famille éplorée. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis. Le flash info Amoré, Solange Sawadogo. Tẽne yibeoogo m sãn-biisi Savane Télévision get bat sũur yaa noogo tɩ wakat wame tɩ dɩkd kɩba koes ne mood sẽn be nusẽ n na n pʋɩ ne yãmba bãng tɩ Burkina Faso rãmba b leb n paama sũ-sãams wotone zaabẽ sodas na maan bãmb 13 n maan kaalem bãmb b ne n pogle ad yaa sodasã taoor dãmba n yiis moonã koɛɛga n wilg wotone. B yeelame tɩ yaa tẽngãan bãn dãmbã b sulla rat wilg tɩ b willi sẽn be région de l'Est babgo n tʋmd b tʋʋma la tãnsob wẽnsa gorg wotone kilomɛtr 40 la zaka ne na tɩ boni wotone n wã ne yella woto la b wilgame tɩ bũmb ning sẽn be yaa tɩ bãmb me tẽ n deega wotone n paam tãnsob wẽnsã wʋsg wotone n kʋ. B yeelame tɩ sɩl sẽn yɛg tɩ b lagem taab n tʋm bãngr yĩng menga kɩtame tɩ b reeg soogã yill fãa wotone n yãmbe hali n kogla woto la b ket n dɩ b taoore ne b tʋʋma. Dẽ la sodasã taoor dãmba b boola tẽngãn bãn dãmbã bala tɩ b kell n yals b nabi zut n fob kal bala tɩ b sõng taaba n sãam wẽngã pãnga Burkina Faso. D sã n kell n na n gome tãnsob wẽnsã yel wotone bãng tɩ b leb n maana rãamde vʋʋsmã rasem a yiiba sẽn loog wotone wã tɩ neb n bob b zab teed wotone n pooge Bululu CG wã wotone leb n paase Lago A karen-bi-bõonega école wã yaa Zandom province wã, région du Nord wã vʋʋsmã rasem a yiibã n tɩ tʋm sẽn pa sakr woto. B yeelame tɩ b sẽn ta wã b kell n gesa karengã teed wotone école la pʋga n loba bugum wotone la b sãam teed buud toor-toore. Wakat yãngã pʋgẽ me wilgame tɩ nebã taab me sẽn kell n bʋb zab teed wotone n yɩ sabaabo n kell n yõg kom-biib sõor na maan bãmb 15 wotone tɩ b sʋka camion chauffeur dãmb be sẽn wʋkd b bĩisr wotone be beene la b yeelame tɩ kell n yaa zĩig woto yaa bĩisr wʋkd zĩiga nagre babgo kilo pistã ne fara gũrum babga woto yaa région de l'Est pʋg wotone. Dɩl la b wilgame tɩ nin-kãensã meng wotone wã b pʋs n wʋka camion rãmb sõor sẽn na ta bãmb b yiib n boond tɩ bɛn dãmba wotone n loog ne me woto menem fas tɩ b pa tar b sẽn kẽer ne zĩig ning ye. Dɩl yaa a yibe n yiis kɩbarã tɩ dɩk n taasd yãmba. Bãng tɩ yʋya yiime tɩ d bãngẽ neb nins sẽn tog n zĩndba wa député rãmb wotone Assemblée législative yella d sẽn gom ne yãmba wotone ra tog n yɩɩn la yʋɩ 61 la bãng tɩ n rɩ tɩ wa n yaa yʋɩ 60 la d sẽn yã wã bal région du Centre Nord wã bãmb pa wʋm taaba n tõog n yãk ned ninga sẽn na n zĩnda be bãmb yʋʋr yĩnga ye. Dɩl d sã n na n gese tẽngã naaba bãmb sẽn yãk b rãmb tɩ zĩnda ad b lagem n pul-pula wotone tɩ d sã n na n ges tẽngã naab yãkrã pʋgẽ sã n lik n gese avocat be beene, professeur be beene, dabl karen-biig n be beene n leb n paas karen-bi-bedrb sẽn boond tɩ étudiant wã gʋʋn-gʋʋn be beene koaad be beene. Dɩl yã wã fãa naaga taaba yaa tẽngã naab yãkre. Dɩl kʋʋn-kʋrã neb me n be wotone député rãmbã zakẽ n na n zĩnd beene kɩɩsdbã sulmẽ n yaa kɩɩsdbã sul-kʋdrã nebã n be beene kɩɩsdbã sul-kʋdr me sẽn pa tar tõkre ne kɩɩsdbã sulli bãmb me bee beene woto tẽngãn bãn dãmba bãmb me no-rɛɛsdba be beene lagm n tar sulla neb me n be beene tɩ pʋgẽ beene d tõe n sõda Pascal Zaida nebã wʋsg sẽn lagb n miba tõe n sõda Adama Tẽndr be woto boond t'a colonel d leb n tõe n sõda Mumini Diala la Valentin Yãmb kudgu tɩ bãmba fãa bee beene. Zab ne wẽngã pãng woto n fãa nin-buiidã bãng tĩiri tɩ vɩsg ne vɩsg woto paam zĩm yooko n yõk n dee woto la b ninga la bugum zĩm maasa a buud toor-toor woto sẽn ta kag tɩ rãmb 148 sẽn sãam wotone n pa sõm ne ad n biis n na n dɩ woto la b sẽn paam n yõg n deeg vʋʋsmã rasmã yis n loogã yaa yegre soraagẽ wã bobo kõom wã région de Haut-Bassin wã yella d sẽn gom ne yãmba wotone. Dɩl zĩmã roog taoor soab yẽ wilgame bala tɩ yaa bũmb sẽn da tog n tɩ lom hal weoogẽ wã woto la sẽn wa n yaa wotone wã la bũn ning sẽn be yẽ yaa tɩ bobo sooga babga tɩɩs na namsã log toɛɛmba neb nins sẽn get b yolgemda yella police municipal la nin-bãmba fãa b kell n naaga taab bala n tik zĩm yooka wotone n loba bugum. Ad Chine tẽng no-rɛɛsã a Ligiã nin-kãngã sẽn zĩnd Burkina Faso n tʋme yʋʋm na maana tãab la bũmba wotone b tʋma b tʋʋmã n sa Burkina Faso kaane n tog n looge kɩtame tɩ pẽgr la waoore na n kell n sig b zug wotone bãng tĩiri tɩ yaa pẽgr la waoor ninga b sẽn boond tɩ officier de l'ordre de l'étalon wã la b rɩk n kõba yaa ministre la ninga sẽn geta Burkina Faso ne zãma zems zooda yelle Olivia Rãmba bãmb n taas b pẽgrã wotone la b leb n wilg bala tɩ b sũur yaa noogo ne wɩsg meng ninga b sẽn talle n kell n tʋm b tʋʋma. Ambassadeur a yẽ bãmb yẽ wilgame tɩ b sũur yaa noogo bãmb tʋʋma fãa pʋgẽ wotone wã b sẽn sog Burkina Faso la bãmb me yãabo yaa tɩ Burkina Faso rãmba yaa neb sẽn mi ned waoore yaa neb sẽn kell n yaa nidg pãng rãmba bãmb me sũur yaa noogo. D na n basa d kɩba koeesa ne sũ-sãam koɛɛga bãng tɩ rɩt Lamine Waala neda maana kaalem wotone. B sẽn maan kaalmã me yɩ zaamend daarã bãng tɩ rɩ tɩ tũune sor zug fõog boto la b sẽn maan kaalmã. A Lamine Waal me yaa neda reem dɛɛdbã wʋsg sẽn kell n mi wotone tɩ yaa ned sẽn yaa reemã sogend buud to-to la b sõngda tɩ reemã sã n wa tar sogl wotone bãmb n tʋʋl n sõngd reem dɛmdbã wotone n sogenda sõm-sõmbo wingame tɩ b tʋʋmã bel n pʋg menga a yɩɩda yʋʋm pistã mosã bal wakat sẽn looge b tẽegame tɩ yʋʋm pistã la woto bãmb sẽn be reemã sogl pʋgẽ woto hal y maana tigri dɩl saban doogã fãa yʋʋr yĩnga d kota Wẽnde tɩ b maa tẽnga tɩ b gãande woto. Yã kɩba yẽnda bed nusi d pʋʋsɩ la barka Wẽnna sõsgd laafɩ.